Dumela ngwana mme. Ere ke tle ke bue le wena bekeng e shweleng. Ha re ne re tsamaya le Mofokeng e motle. Re ne re tshwere taba ya tshebediso e mpe. Ya molomo wa hao le leleme la hao re bua ka ditlhapa. Ra bitsa banna bo rabushake. Ra ba beha mona. Mme ena ke karolo ya bobedi re tswela pele re ilo kakata ka yona taba ina. Ya motho ya nanang ro bohlale o feta bophelo ska wa yetsa ntweo ska yetsa ke bua le wena ka jeno momamedi ka o kopa bo hlomphe bophelo hlomphe lelapa la hao o hlomphe le bophelo bo modimo o adimileng bona o hlomphe le lebitso la ya odimodimo o itlhomphe le wena ke bue le wena ya imetsweng man ke bue le wena ya imetsweng bophelong bona itlhotlhore man tlosa mathatano itlhotlhore mathata a tlamehile o rabeteng tshwantse re kopane le mathata bophelong tshwantse re kopane le mathata bophelong re tlamehile mme re lokela gore ha mathatana a bophelo re kopana le ona re itlhotlhore hona le palenyana e nyane felo ke batlang hore ko fe yona tsatsi le monna e mong itsa tsoa se a fumana pokola ya hae e wetse ka lemeneng iwetse ka lemeneng ka batla o itshenyetsa nako a re ha o so le tjena ha ke nana o ka re ke senye nako ka yona ke o re ke nke fela mobu tshele khara le mina lena ke ipatentse iphila ine le bothateng pokole e le bothateng lefu le shebile monga ona le yona re jwale ke a iqetela ke a ibitlela pokola ena a re ke a ibitlela tonki ena ya ka e tsamaye anka mobu ana tshela ka mono ana tshela ka lemeneng lena ya nna ya palama ka lotu le leleng ya nna ya palama ka lotu le leng hape ana tshela ya nna ya palama jwalo hantsa a tshela jwalo a tlatsa mobu ka mono kantse e palama ka lena ba re ne e kala ka lotu le letona pele e tle ka o lena le letshehadi ha e qetile e tle ka o lena le ka morao inke hape lena le letshehadi ka mona ya re hantsa a tshela mobuna a bona fela hela ha re phamisa mahlo a fumana sa kopana le mokokotlo wa yona a sa e bona jwale le haufi mona yena a ntse a tshela ana tshela jwalo ya ba ntse e ema hodima mobuna ntse e palama majwana ha ntse a lahlela ka mono ka lemeng ya ba yona ntse e palama ya ba ya re iti ka hodimo ya tswa ka mokoting ya tswa e ne le mathateng e shwa e shebane le lefu hothwe ine hey motho ya qoqang taba ena o re ne sa etse le rata la hore ine etse boho ine le mona ine ntse itlhotlhora fela ha itlhotlhora fela e ntse e palama e phamisa lotulena ine e phamise lotulena ya ba ya tswa mokoting le wena o tla tswa mathateng a o leng khare ho ona o tla tswa a tla fela mathata o leng kare ho ona tlola o ba le kwala man o ska ba le kwala la mathata re etsa ditso phela ka hara mathatana ile ka hare e shwa pokola e shwa le monga yona a ibitlela ya nna ya palama ya ba ya tswa
ha o kopane le mathata e ka ba le ona mathata a ditlhapa o kopane le mathata a dipuo tse o tetebetsang etsa dipuo tseno moitedi man etsa dipuo tseno tse o tetebetsang o di etse moitedi di etse komposo dintho tseno tseo ba di buang di etse fertilizer ya bophelo ba hao di etse moitedi phahame phahama monna tloela tabena ya hore ke na le kgatello ya maikutlo he monna le ba profeta ba bile le kgatello ya maikutlo man le ba profeta ba fitile mono le batho ba baholo ho feta le di presidente di ba le yona kgatello empa di a phahama ako phahame o se ke wa dumella kgatello ya maikutlo e bapale ka wena tjena man o se ke wa dumella hore dipuo tsena le ditlhapa tsena tseo setseng morao le dipuo tsena tse bohloko tse hlabang pelo di etse hore o be le depression e hanele ngwana mme hana ka wena ai lefatshe le na le batho ba thabelang ho bona batho ba le jwalo ho na le motho ya thabelang ho bona motho e mong a le ka re o tsietsi ho na le motho ya didietsang ha bona motho e mong a le ka re o mahlomola hey fetola mahlomola ha o mitedi wena fetola mahlomola ano ha o fertilizer phahama man phahama o etsang bina hosana hona jwalo bina hosana ako bina hosana wa tseba morena bina hosana ako bina hosana o khawane le mathata man mathata a bopelletswe le motho mathata tse di tsora tsamae le motho ke o lebo wena Nthabeleng Moletsane ka Rustenburg a re ntate Motaung jwale ke a phahama jwale ke ikutlwa ke batla o fofa bina hosana bina hosana wena bina hosana wa tseba o llaje ka baka la motho o llaje ka baka la motho hobane o beile dintho tsa hao motho ye motho ya fetoha ye ntho e tsebang ho hlatswa meno ya yona ye e ya fetoha ntho e tsebang ho borosola meno ye e ya fetoha meno e tseba ho borosola empa e tseba ho borosola pelo ye ntho e tsebang ho hlatswa leleme ye e ya fetoha hobane leleme la yona ha le hlatswehe haleluya he ngwaneso phahama o ska tladiwa ke hey motho ya fetoha ya tsebang ho hlatswa le leleme la hae a le borosela a ba le behe ka ntle leleme le leketle a ntse le hlatswa ka ntho tse fapaneng ka disepa tse fapaneng tsa ho hlatswa meno le leleme o ya fetoha phahama o fetoha qeta ho suna hona jwala o trape ana ntsa o suna a o rwake ka ona molomo ono ana o suna ka ona a o rwake ka ona molomo ono ane nga ja le romane ka ona ono ntso o etsa romance o rwake le fetohe leleme leno le sale le ntse le re phaka le re pheke putu pheke lona leleme leo lo rwake goed genoeg o be mophuso Mathabo Mea a re Motaung ka ba ka phahama ka utlwa ntho e ke utlwang ka utlwisisa bophelo ka ema ka phama yona na ntsa o suna o meta ka ona molomo ono o meta o ya o fetoela ona molomo o rwake o be mophutswa maikende a o rwake motho au ka ona molomo ono o praise wona molomo na wo leleme lona leo sala le tshintsa ka le hlatswa ka mefuta e fapaneng ya sesepa wa motho motle e re ke mabenkele bona jwale ke tshware mabenkele ha le sedi FM ke molelwa jo ke molelwa
molelwa jo ke molelwa ke molelwa Wow, Jigger. Yeah, another 5 years that it was that time. And after 6 years, no one did you tell that it was. Wow, Jigger, I'm telling you, Honor. Lilimila Halo, you at the tab. That is true. So why? Because the Muguta straight kill is also back. He's there to be also back. Hey, I'm back. Hey, it's all true. To now, Mukay Capilla, right? That is true. So you are going to crack on another. That's why about Gula. She's why about Gula. Canta Koleaka. To me, Sally suit. Akula Moot. Akamala Koleaka. Give us space. My one answer. Ay, man, how Ntatewaka. Akula Mutieno. But Hasa Wata. That's why I can miss the suit. You will see the suit. Can't tell up petrol first. Ravula. I could find a car half. That it was. Tshwarele mkhotsi ke kopa tshwarelo tshwantse ke ne ke fete wa utlwa hemo a re bohloko hona jwale a re o tetebetse ha ke bua le yena ka mona ka thokwana o tetebetse ka motho ena wa hae mo mamedi icon o tla tetebela ke hobane motho ya fetoa man o ya fetoa motho feto o ntse o motseba nako tse ding tate thuso ha o etsa mananewana ha o ebe kae ka re o bua le motho ya ntate thuso motho wa fetoa o fumana mathata o ke nang le ona ke tla tswa ho ona ka baka la dipuo tse hao fela ke tla tswa ho ona ntate a ke no bolela lebitso la ka ke tla tswa ho ona ke utlwintse re bua monna ke tla tswa ho ona ntate ke tla bina hosana thapelo tsa rona di ka nyoloela godimo tate thuso gape modimo ha boke amen ngwaneso a bathong ha o momamedi hai wa tseba hona jwale ha o le ngwanana o le ngwana hona jwale wa matha o lo thuba koloi ya boyfriend ya hao kapa o lo thuba koloi ya monna hao o ska ipeha mono wena o tshwere ditene mona o tshwere majwe o ile thuba koloi eno o ska etsa jwalo o ska etsa jwalo o lo roba koloi diponi o lo etsa mang wa bona wa theosa wa nyolosa di hempe ke tsena di kipa ke tsena di kete ke tsena di theuile di slippers ke tsena o ya tsama hobane motho a utlwitse o lo thuba koloi eo wena tsoa o tlolwane o kwatele motho a ratanang ka mmele wa hae ka molomo wa hae ka mmele wa hae ye a etsa ntho tse wa di etsang hobane yena a rata o di etsa o tla mo fetola jwang hobane phofolo e bitswang motho a ithape motho ntho a sa le ho yona a itse wa etsa o tla etsa man e ka re batho ba sa tshabe ho bolayana ba ntse ba tseba hore ho na le life sentence ntse ba bolayana le ka jeno o bo matha ka majwe o matha ka ditene o matha ka dibotlolo batho ba o shebelletse o thuba koloi ina le insurance Miguel koloi ina le insurance ya lokiswa pelo ha ina insurance koloi ya lokiswa ngwana ka pelo ha ina insurance ke a o bolella ha ina le bophelo hona le insurance tse tsa life tse ba di etsang tsa bophelo tse patalang o so shwele tšhelete ya teng o keke wa e bona e tla jwa ke batho ba setseng lefatsheng bona ba ntseng ba phela o insura bona o tlo matha ka majwe mona o matha ka ditene o thuba koloi ya boyfriend o ya matha o bapala ka nna hitle ka nna hine ka nna hine wa matha wa hey wena o ska iketsa jwalo ha qeta lokisa koloi o ya ho ye mong hape o tla fetela pele a go ke founele boitumelo mona boiti a go botseba boiti rena ba itshuna jwang itshune o be motle tsamaya o lo hlapa tloela majwe tsamaya kena showering and shower yourself baby
a gore ka ke letsetse bo Kelly Khumalo man ba ntjwetse gore na bona ba dula ba ntse ba le jwang ka botle bona ba etsa jwang Kelly e re ko letsetse ngwanana hona jwale no hey a gore ke letsetse bo Boiti man nke ke bua le bo Boiti mona lana la makhulong a matala man ke letsetse bo bonang matheba ba ke ba tshorna bona ba imotshonka jwang man Samoi mochonka baby tloela o thuba kolontso o thubana le dintho mona bana ba hao kapa batho ba o shebile mo le bana ba o shebile nako e tlang ba tlabe ba thuba ntlo ya hao nako e tlang ba tlabe ba otla wena ka majwe tloela o etsa dintho tse swabisang man ha boyfriend ya hao e ratana ha o thotse monna wa hao a tsamaile ka koloi o bona o thuba koloi ya hae ga ona le koloi eo tsa mo idukisa wena tsa mo itlhopha tsa mo itukisa o be motle o bile sefila o re ntlhatswisitse morena ke be motle le nna ke benye man ne ba thaya gore ke mphen buthaking ke nomoro ya Boiti ke mo letsetse hona jwale man wa tswa ka bue le nna ho makhulong man a ka bue le nna ngwaneno man ke mmotse potso ke re Boiti mogele o etsa jwang ha o dula o le motle tjena o etsa jwang ke botse bo bonang ke re bone mogele o etsa jwang gele showering ngwanaka shower yourself baby kana showering o kene metsing o re mphororo mphirire mpharara metsi a o phodise man kona o mathaka ka ditini mona o thuba ka makoloi o mathaka mona o etsa mohlolo o etsa di show off motho ha etsa ntho o tla nna tswele pele a yetse e ka re batho ba sa tshabe life sentence e ka re batho ba sa tshabe life sentence ba itseba hore iteng ba ntse ba tswela pele ka o etsa ntho tseo ba di etsang ya mabenkele mteu mothole Lesedi FM ke molelwa e meraro ho le ba ho reng ya leshome o etsa jwang iya o etsa jwang man e re kutle mo mamedi mona jo ntate thuso mantswe ya hao ntate jo khele amatla ntate motho tla o etsa tonki ha o wetse ka hara skoti e be ni yena o tlotla a o katela ka mobo athe ha tsebe hore ntate modimo ha se moshanyana o tla o nyolla na go katela tonki eno e phela athe tonki o jalo ntse e fa tonki di steps ka mobu ono o fela e hlaka odimo ntate motho a o tlose mo le nteng ebe wa o dutse wa untsha jo ntate Thusho hahle haibo go shower yourself baby ha re hlapeng hleng re tloela taboga ka magabashimanyana motho motle wena a o buti ke a o kopa tloela hore no lo bua dintho tseo seng tsona ngwaneng eno ya motho hona le batho ba pelo tse tshweu ka lerato pelo a e tshweu e re twa ha o twa lerato mmona hona le motho e mong ya thabelang o fereua o thaba ntho sa itsebeng ha motho a mo ferea o thaba ba tsamaye ka loto le leng a ba lle ka ihlo le leng jwalo ka none a thabetse o fereua hona le ntho he ngwaneswe bona ngwana abuti wa ka o ska itshenyetsa nako ka hore o tlo mo shapa ngwanenwa o tlo mo etsa ngwanenwa o etsa tjena ngwanenwa he monna hona le batho ba pelo tse white di white heart hona le batho ba maikutlo a white di white goodlies gore maikutlo ana matshweu a re twa ha fereua ngwana o tla etsang ha motho a ntse a rata o ferewa ntho le ya hae ke ya hae o ke wa fana ka ntho o senang yona man o ke ha le ya hae ke ya hae
o lo lwantsha ngwana motho mogagatha o mokapa ka mmele wa hae motho o seke wa makala ntse ke nka ntate Maina ha ke etsa tjena Ntate Motaung. ai jwale ke re chief ai man Ha! se ke re chief kana Wa mozota. nna ke tla etsa jwang se ke o so tlang kopela tshwarelo o maphuka mono mohatsa chief Ntate Motaung. takata mora chief Ntate Motaung. Nano le na le phophoma. Ka tsela e kgethehileng. Ke mametse mollo o tlola lenaneong lena. Mme momamedi e mong le e mong ya kenang le bakgatiso lentsweng o utlwa hore ba o kgiollo. Jwale re keke ra tloha lenaneong lena e le hore pelo ha di ya o kga mollo. Hantle Ntate Motaung taba e re tlisitse lenaneong lena ke hore momamedi e mong le e mong a tlhabe mollo. Re a tlisa mosi seng ha kajeno lena empa re tlisitse mollo. Ntate Motaung ke e ke bone o tsa tse ding tsa dintho tse rekiswang o ngotswe mo o ska ba dula pela motho ya nang le mosi kapo ya etsang mosi empa neng ha ona mo o ngotsweng hore o ska ba dula pela motho ya nang le mollo. Mme ke fana ka tumello seng hona hore momamedi e mong le e mong ya mametse lenaneo lena a bolelle mong hore a tamela pela mollo a tamela pela seyalemoya sa hao. Ntate Motaung ba re bophelo ba hae mokeke ba tshwana le pele a mamela lenaneo lena. Ntate Motaung re kenyolohe a kenyoloha lenaneong lena o kadile mo ke ka ditaba teng o kadile Ntate Motaung o bua ka tokola ene se katelwa empa Ntate Motaung ha nyoloha ntho e nngwe ho yona ya re nako e ntse tshelwa ka mobu ya nna ya itlhotlhora ya hata hodima ntho e tshwanetseng e ikatele moruti Maina bua ntho e tshwanetseng e be ya ikatela ya ba ntho eo e hatang hodima yona ke manyeo lenaneo la makgolo le bua le ena seng hona dintho tse bang di tshwanetse be di ya o katela ha ebe wa le ya di hata hodimo dintho tse tshwanetseng di utlwisa bohloko ha ebe wena ya di hatang hodimo dintho tsene di entswe tsa lua hore di tle di tsebe ho lematsa hata hodima tsona. Ntate Motaung pale ena ha ke mametse e shebile ka leihlo la moya e shebile boitshepo bo tsohang ka baka la maemo e shebile hore na pokora ena kapa eselena e leng tlase ho jaine le kara sekoti ya thusahala ka hore ho be le ntho tse tlang hodima yona mathata a mangata bophelong ba rona e le hore hlalefisa mathata a mangata bophelong ba rona Ntate Motaung e le hore etsa hore re be betere dipolelo tse ding ha di hlaha Ntate Motaung di hlaha hore re thusahale. Jwale ke shebile boitshepo bona e ntse le ka hara le mina ntho e hanang ho tsamaya ho yona ke confidence le ha e le ka hara le mina ntho e hanang ho tloha ho yona ke boitshepo e re ha ke hane ke mona ha ke hane ke wetse empa ke a hana hore Ntate Motaung botle bo ke nang le bona ke a hana hore boitshepo bo ke nang le bona le bona bo tsamaye ho na le a tsahalang hona jwale ya keneng ka hara sekoti ho na le momamedi ya thusahalang ya re tshwanetseng ho mo kopa hana ka boitshepo ba hao
hana ka confidence moruti maine ska bua se kwa ke sebeletsa Sesotho bua tle maine hana ka confidence ke nnete dintho di etsahetse ska ba wa tshwana le tsona ke nnete mathata hlahile hana ore mathata o tshwane le ona empa wena fetola mathata o a benyane ntate Motau momamedi yo ke buang le ena o se bona gore moruti maine ntate Motau nna ke le ka hara maemo a bohloko re kopa maemo ao maemo a ska ba ao a moha matshale ka hare ho wena ntate Motau o tsoti ena gore ntho tsena di etsahala jwang oh yes o tla jwang re fumane motho a sa le maemong ana o tla jwang go tlile mama o bua ba bang o so tshwatwa dipole ho etsuwa jwang o tla jwang ntho ya tshiswa ke o ba a se ntho ya motho tswang fela ha o phapama ebe wa yetsa ile hape ntate Motau ke kopa momamedi a rutlo seng hona a re kgothaletse bo feta ka bo fe le hanyane fela re a bonena re a bohana amen le lentswe la modimo le hana bobe bo jwalo amen jwale a ke ntse ke sheba ntate Motau ke re ashe go bolela motho ena o kile a tshepiswa kapa o tshepisitswe oh shame gona le dipolelo tse ileng tsa bua go yena jwale motho ena a mena hantle a phuthelwa habenyane ne ke tshwanetse ke bua ka version ya Mzansi a shawa amshaya ka dipolelo a mo bolella ka tsela eo a mo ratang ka tsela tla mo boloka a mo tshireletsa a mo bolelle ka teng Ntate Motau a mo mena a mo phuthela jwale maemong a ka senga phuthetswe ke kopa ba nke ke dumellwe lenaneo la makgulong nke ke lo sheba na bothata bo kae buka ke ya Jakobo e ya bukeng ya Jakobo kgaolo ke ya boraro temana ke ya borobedi Momamedi ya mongore Jakobo ke moruti ona re tsabere ya bukeng e bitswang Jacob ha e bitswang Jacob ke James chapter 3 verse 8 Jene ntate Motau motho ena momamedi o tshepisitswe dintho tse kgolo kona le mongwe re nna ke la ba ka tlohella le lelapa leso ka baka la hae ke le ka kgaohana le dintho tse ding ka baka la hae tena gore pelo ya ka ke yena jalo ka ha iphuthetse e le ke utlwile dipolelo tsa hae Jakobo 3 verse 8 Momamedi a kontumelle ke o Jakobo 3 verse 8 ha ke qeta ho balla yona ke tlabe ke ya ka mona ka ho bo rakgwebo ke nna yo ke a fihla ho yona moruti wa ka ha ile lelemi che lona ha ho motho ya tsebang ho le thapisa how ke bobi bo sa hlulwing le tletse mahloko a bolayang ntate Motau a re papaso jo ai ntate Maine wa ntshosa jwale ka mo o tlang ditemana tse ka teng e re ke papatso Lesedi FM ke molelwa ke molelwa Moramaine kakata ntate Motau Jakobo ha ngola hore ntrena ya hore re bona dikwaketsano di lekana ntate Motau ke mametse kodilo lena ke a tseba jwale le a sebetsa jwale o gore ha e le leleme lentswe lena tsheo kana wa ngola a khona ya ai mona ntate Motau o fitla o tshele o kana la re shela down ai bo
o kana ya re a o fitsa mona o che wa re ke a o tshaba jonna we e kana re a o fitsa mona o che wa re ho jane ke le ka o tsiba au lelimi ha le limi lona ha ona mo plaka tseba ngo le tapisa ha murut wa Jakobo re ke bo be bo sa hloloi o re le tsetse mahloko a bolayang ha o bona eno a sankile nteng o tsebe gore ho na le mahloko a keneng ho yena aya ha o bona a ya kwana ho na le ntate Motau ho na le pain kapa bohloko bo dutseng pelong ya hae jwale ntate Motau re etsetsang dintho tse tjena o buelang dintho tseo kekeng wa di kgona o itlama ka fika belete yes o tshwaneleng ho ba neng mme wa tshwaneleha ho seng hore le nna la makhulo hore re ke re kgalemelane ka nnete hore seo se buang bula ho sona ntate Motau ke ntse ke bua ka Jakobo maphelo ho mo ekelesia maphela bukeng ya mo ekelesia re tloba la karolo e etelang chapter 5 verse 4 dimaneng ya bona re tloba la karolo eno e etelang fela Jakobo bua mantswana hore ai leleme lona ha ona motho ya ka kgona go le thapisa gore leleme le na le mahloko a tseba motho o bolela tjena a thinyane pelo yona e bua ntho e itseng o bua tjena a ba etsa se fapaneng le seo a se buang mme ntho eo e tjhisa temano moyeng wa ngwana motho ntho eo e tjhisa bohloko moyeng wa momamedi ya mametseng hona le momamedi ya ka kenang a bua nnete o seng hona ha re moruti maine leleme le ile la nketa la nketsa la mpolella dintho tse ngata a mpona ke le maemo ngama ke ka baka la leleme lena le sa thapisi leleme ke a o tshaba Taba leleme o kwana ya nkentsentshe leleme ha ba ke wena e senta jenole ibe ke phoka dipidisi sa high blood ibe ke phoka dipidisi ke la tsa lefula pele ba ba ntate Motau nsheke ka lebaka la phetho ya mmele empa ba bang ke ka lebaka la o tonka o bua tsa pelo rena ibe bopua sena sa modimo se tla fetohaneng moekelesia kgaolo ke ya bohlano temana re bala ya bona empa ke kopa re bale e qetellang re bale mantswe a qetellang e re ke hona ke a shebe e qetellang chapter 5 verse 4 re bale temana e qetellang mane mo a reng phethakano eo tate Motau nke hona mo ke kopa o re ngwathe hona mo phethakano eo o yentseng re senye o etseditsweng ye o yentseng wena ka leleme la hao ai mai moekelesia o re phetha tlohella o nna ntse o bua hanana e ngata phetha ai tlohella ditaele tse ngata phetha tlohella mekgoba ena ya hao phetha tlohella mekgwa ena ya hao phethakano ye o yentseng wena ka bo wena ha ona motho a ileng a o qobella ho e etsa amen ha ona motho a ileng a o susumetsa e tswile molomong wa hao o no sa sutha ka sethunya ai wena o e buile jwale ngwana motho o lemetse yabo ona motho o lemetse re na mosia fela ya lemetseng re a tla ho yena ne ke re qale ka tshipiri pele tshwara hona teng mo ntate Maine mo mamedi re tswa o tshipiri hanyane fela re hati Lesedi FM ke molelwa ntate Maine tswela pele ntate Motau re serentse dikano jwale re kopa hore re ke re thusahale bakeng lena thusana bakeng lena ke kopa ke dumelle navigator ya makgulong ntate Motau ni fetole direction
navigator ke o jwale e re shebisa ka ho momamedi a le maditsweng o itse jwale ke nako ya ho hlape Oh yeah. yena a se nako ya hore o etse pity party o ikwalle ka tlung Hi. yena a se nako ya hore o kolobise diaparo tsa hao ka ditlhapa di kolobise ka metsi yena a se nako ya hore sefatlhao sa hao ha o le mme se tlale ditlhapa ha se tlale make-up Hallelujah. yena a se nako ya hore ebe o dutse o ntse o shebile fono ntate Motaung o ntse o touka yena ke nako ya hore eba pelo ya hao e shebile bokamoso Hallelujah. pelo ya hao jwale shebe pele ke nnete yena o di entse tshwanetse a kgaleme re a o kgalemela Amen. mpa jwale navigator e shebile ka mona navigator e shebile ka mona ntumella ke kgutlele ntate Motaung papisong eo e entseng ya esele Ntate Maina ha o khutlela mo hanka o etsa tjeo ka ba jwang ai ngambana le twela na nole ai ngambana le twela ai oh kakata Ntate Maina tswela pele ne ko re fela kakata ntate Motaung ha o isisinya ke ne ke re mohlomong ke emelle ka thoko o na le momamedi ya setsweng ka mobu hona jwa ya thuntheditsweng hona jwale Selena ntate ko nthuse ke petena nolena oh a ko nthuse modimo ke le hi poka mfike a ko nthuse jwale ntate Motaung ya Selena hey e hloba ikatelwa yes una le manso ya bua ire se le thata ai se tlankataletsa haufi le morena Selena ha eme a e le nngwe ya sisinyeha mo e leng teng na le momamedi yo re mo hanelang hore a eme a e le nngwe sisinyeha mo o leng teng kodilo lena ha le tshotjena nyagaza mo o leng hona teng ai ntate Motaung nano lena le ho yena o hane ha maemo ai wa o etsa jwalo maemo ha o hatella hodimo ha eba Selena ile ya itinka mathela bukenya Isaiah kaulo ke 50 le metsemedi Isaiah chapter 52 ntate Motaung na le momamedi yo navigator shebile ka ho yena GPS se shebile ka ho yena Isaiah 52 ntate Motaung re bala temana ile nngwe fela e leng temana ya pele mme re nka karolo ile nngwe Momamedi ntumelle ko ba le Isaiah 52 ke manya dumetseng se ai butle 52 ke ena ke ho yona tsoa o ikapese ka matla wena Sione wa paredi aparo tsa hao tsa bokhabane wena Jerusalema motse o halalelang ntate Motaung e tloela wana mo yes lentsona modimo le re o dula senfa tsoa tenta le rolele le ngwena Chu. ikapese ka matla wena moradi wa Sionore ntate Motaung wena Sionore wa apare diaparo tsa hao tsa bokgabane tloela hona ntsolla tsoa tenta dintho tse bohloko tse o etsahalletseng hlohlora dintho tse o etsahalletseng tse bohloko ntate Motaung ha ke tsebe ha ke ba temana ena wa utlwa sheba temana ya bobedi ai khona Maine sheba verse 2 hlohlora lerole la hao Maine ya sala yona ya hlohlora mobu ona sale bebele re hona le momamedi hlohlora lerole la hao tsoa o dule ha o qeta o lokolle mahlasela molaleng wa hao
wena mohole huwa wena ye kanka nnete jalo motshwaruwa bate motao bebele bua mantswe yana e re tsoa ke mang e re bua le yena momamedi ke kopa o kene official page ya rona re bolella taba ya hao hle re ke kana tsoa lenanong lena pele re bua le wena tsoa ithenthe tlhotlhore itlhotlhore ha ba bone wa pere hantle wa pere diaparo tsa bokhabane dintho tsene ba nahana di tla bolaya ha di o fe matla dintho tsene ba nahana ntate motao di tla etsa momamedi a emeng a ile nngwe a thola momamedi a eme tole momamedi a eme a gore nke ke bolelle momamedi hore na value ya hae na ke eng ke ho verse 3 ntate motao bua ntate wa ka verse 3 bua mantswe yana re hobane Jehova o itse a se motho le rekile ka lefela me le hlalopollo setefo mamela hantle ska ba wa dumella hore motho le yena ya phethahatsang ska ba wa dumella le ho batla validation ya motho ska ba batla stamp sa motho be sona se o kopang hore o ikutlwe ka o phethahetse empa se la ka jano le na iketsetse molemo khora dintho tseo empa ka o fetisisa ntate motao ha qeta o khora dintho tsena ha qeta o khora dintho tsena ha qeta o khora di kukure di kopotwana tsena tseo a di etsetswa ke go baba sa ipoloka diketso kgaolo ke ya bobedi ke kwana lenana la makgulong ke ba ke mashome a mane amen diketso chapter 2 verse 40 eren ke bua hape ka Isaiah hao ya ho yona soa monna e sotsoa maolentele o ikapese ka matla ke utlore o mo kentse sekolo wa etsa dintho tsohle soa monna e sotsoa o ikapese ka matla kapese ka matla boy ikapese ka matla ntate Maine e kare a kare nka hape se ka matla wena ka sibili Maine we tsandwana khule letsi pamehla unke ere modimo o etse mohala ehle ikapese ka matla mafelo wa tseba dintho tse di batla o di shebe fela ya man o ba so itholela o ikapesa ka matla unkale role o le hlohlola ho wena jetsa pain e pelong ya hao e bolella hore nako ya hao e fedile ntho nngwe le nngwe e na le expiry date amen we jetsa hore nako ya hao expiration ke yona lena amen o fela hona mona wow ha ona pain ha ona moyante amen o ka tabo ithusa ka mantswe ana verse 40 ya re ipoloke mofuteng ona o khopo amen ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha ha ensele ile ya itlhotlhora ya modimo o so re thusa re bona lentswe la hao bukeng ya Isaiah o re tsoa verse 2 o re tlhotlhora ntate ha se bena re ya itlhotlhora re ikapesitse ka matla ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Maine ntate motao ha re fe modimo sebaka etse mosebetsi Mofokeng amen ntate motao amen Momamedi a ratang mananeo ana a makgulong a matala o ka fumana wa ithekela ona ke fella mona modimo ha o etse hantle